todo un ratito. Apura porque la mayoral ya apura, ya viene. El mayoral viene ahí. Así me gusta, carajo, que vengan temprano. ¿Ya tomaron su cuchal? Buenos días, don Leiso. Reparte su coca. A ver, cholo. Parale su coca de una vez, porque también ya me gusta. Sale, aquí hay mi chumbe, cholo. Otro papacho, ¿qué? Martito, papacho, ya se quedar tú. ¿Qué es el papacho? De cholo, ¿qué pedes, carajaditas? ¿Estás durazo arriba? No hay problema. Hay otro papacho, yo soy un cholo bueno. A ti te toca arriba, lo duro, vueltas, toma. Pero lo haces bien hecho, ¿ah? Arrepentes a la deraza, a trabajar, porque ya saben don Leixo cuando se marga. ¿Qué es el papacho, coque me das? Pero yo tú conoces, yo soy cholo bueno, señor. Yo ya vengo también ahí. Ya, muy bien. Mira, José, Chucho va a llorar y a lo mejor van a cargar el agua. Pura Chucho. A la otra hacienda. Yo pues seré hijito. Mañana tempranito nos iremos a la casa grande, hijito. ¡Maldiciados! ¡Ay, sus maldiciados vuelta vienen a joder! ¿Y cómo está mi palomita? ¡Cállate, señor fallazo!
Fellazo como sea, loquita se traigo. Cuando lo diga yo el joven Antonio, ahí verás que queda ganas de nombrarlo. ¡Ay, no hay mayoral, China! ¡Vamos a la quebrada! ¡Vamos, China! ¡Jálalo, jálalo, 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 jálalo! ¡Cholos inútiles! ¡Se nos escapó la Techi! ¡Ay, miren lo que me hicieron! ¿Qué parece, borracho? ¡Estoy, ve! ¿Qué por culpa de vos? ¿Qué haces, inútil tú? A ver, come moja a mí. Se regó todito el estirado de la rodilla. ¡Se me escapó la Techi! Por lo que veo que pronto terminará sus estudios. Así es, don Manuel. Estoy cursando el último año de Derecho. Y créanme que me va muy bien. ¿Y sus prácticas? Las estoy haciendo en la corte. Estoy a punto de culminarlo. Para llegar a la corte se necesita ser bueno. Usted lo ha dicho, don Manuel. Creo que es mérito al gran esfuerzo que le he puesto en mis estudios. Mi hija Alejandra me ha hablado bastante de usted. Creo que es usted un buen muchacho. Es usted todo un caballero, don Manuel. ¿Y qué dice Adolfo? Seguro que apoyará su decisión. Así es, don Manuel. Al igual que mi madre, también está de acuerdo. Y ha planteado venir mañana por la tarde para hablar con usted y doña Luz. ¿Qué le parece? Está bien, lo esperamos. Por lo que veo que sus intenciones son muy buenas. Por supuesto, don Manuel. Tengo buenas intenciones para que Alejandra sea muy feliz. Por ese gusto nos tomaremos una copa. Lo que usted diga, don Manuel. ¡Patronía! ¿Qué dice, patroncito? ¡Tráeme las copas de whisky! Enseguida, patroncito. Esperamos que mañana sea pues un día especial para mi hija. Y para mí también, don Manuel. Pero créame que me siento un poco nervioso. ¿Usted nervioso? Así es, don Manuel. No puede ser. Sirva este patroncito. Sírvase, Jorge Luis. Con su permisito, Mateo. Salud. Salud. Milagro que llegues con el agua. A ti, mi linda. Me esfuerzo por venir con tu agüita. Oye, China, ¿qué te parece si te llevo a la Cartavia? ¿Qué dices, cholito de fech fallazo? Oye, China, tú sabes que yo te quiero mucho. Te quiero, te quiero. No jame nomás cholos pichirico. Cuando tengo herenque, ya sabes, te chanco y te chmía debajo. Bueno, bueno. Tú siempre como la gata, Olindita. Tú sabes que yo siempre te traigo buenas noticias. ¿Cuáles, pues? ¿Qué, pues, no sabes? Vendrá un nuevo peón a la hacienda. Es el huérfano, el hijo de don Narciso Vázquez, el que fue mayoral en la otra hacienda. ¿El que murió ayer? Otras antes de ayer, creo. Gracias a Dios, Taitito, que ya no vas a venir. ¡Cuál de brincos si eras, China! ¡Siempre voy a venir a verte! ¡Ay, mejor andas tus quehaceres! ¡Soy Cholos Pichirico! ¡Yo voy mejor a hacerle compañía a la niña Alejandra! ¡Ya verás, chiquita! ¡Pues voy a venir a verte siempre!